Lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Ass-agi daɣen tuɣalin ɣer tgemmi, le patrimoine i ɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ. Qqaren Leqbayel, ma d annar-ak i yettuserwat, ma d yelli-k a sselṭan, wi bɣun yaɣ-itt. Taqsiṭ-is tuɣal ɣer zik-nni. Slet-d akk yid-i. Qqaren-d zik-nni yella yiwen n sselṭan neɣ yiwen ugellid, ḥaca yiwet yelli-s i yesɛa. Ɛzizet nezzeh. Simmal tettimɣur teqcict-nni, tettzad di ccbaḥa. Ihi, imi d yelli-s n ugellid, ilmeẓyen irkelli n tgelda-nni bɣan-tt ad tt-aɣen. Asmi d-yewweḍ ad tezweǧ teqcict-nni, baba-s yeɛweq amek ara yexdem, imi ur yebɣi wara ad tt-aɣen, imi d yelli-s n ugellid, yebɣa ad tt-yefk déjà, neɣ yakan i win ifehmen, i win yesɛan tirrugza, mačči i win yesɛan idrimen, i wakken ad tt-yeḥrez. Amek i yexdem sselṭan? Ijmeɛ-d akk iqeddacen-is, yenna-yas: "Atan ad geɣ timsizzelt", yenna-yas: "Init-asen i yat tgelda-nni, le royaume-nni, tagelda d le royaume", yenna-yas: "Init-asen belli atan ad xedmeɣ timsizzelt", yenna-yas: "Win ara d-yufraren deg-s ad yesɛu arraz d ameqqran." Qqimen ciṭuḥ iqeddacen-ines, nnan-as: "A sidi, ima nnan-aɣ-d d acu-t warraz-agi neɣ d acu-tt temsizzelt-agi?" Yenna-yas: "Ihi ruḥet berrḥet di tgelda-nni, atan i win ara d-yifriren deg temsizzelt-agi i d-swejdeɣ akka, timsizzelt-agi ilaq ad ruḥen ad kecmen s annar ad srewten deg-s, maca tella la condition neɣ yella ccerṭ, ilaq ur nettxen ara, ilaq ur ttɣubburen ara, am akken neẓra irkelli bac ad tkecmeḍ s annar ad tesrewteḍ, ilaq ad tmesxeḍ, ilaq ad tɣubbreḍ." Yenna-yas: "Ccerṭ-iw, yiwen ccerṭ i sɛiɣ, ad kecmen s annar, ad srewten akken lɛali, yerna ur ttɣubburen ara. Win ara d-yifriren ur iɣubber ara, d win ara yaɣen yelli." Iqeddacen-is ddan-as di lebɣi i sselṭan, ruḥen berrḥen irkel di tgelda, nnan-as: "Atan ihi sselṭan yessewjed-d timsizzelt, arraz-is d tilemẓit-nni neɣ d tageldunt-nni, tageldunt d la princesse, tagellidt d la reine, tageldunt d la princesse." Nnan-as: "Win ara d-yifriren, meḥsub d win ara yaɣen tageldunt-nni, yelli-s n ugellid." Nnejmaɛen-d irkel yilmeẓyen n tgelda-nni, imi bɣan irkel ad aɣen tageldunt-nni, nnejmaɛen-d irkel, ruḥen-d s annar, wwin-d irkel zzwayel-nsen, wwin-d iɛawdiwen, myal yiwen yeɛreḍ amek ara yesserwet dinna. D acu, ttḥadaren irkel iman-nsen mi ara d-awin zzayla-nni neɣ aɛawdiw-nni, meḥsub ḥudren akk iman-nsen i wakken ur ttɣubburen ara aṭas, akken ad d-ɛeǧben i sselṭan, i wakken ad awin yelli-s neɣ ad tt-aɣen. Yiwen n yilemẓi d aɛeqli yeqqim-d akka mebɛid, la ten-yettmuqul kan. Iruḥ iger-d iman-is ula d netta s annar am yilmeẓyen-nni irkelli, iruḥ yexdem, yesserwet akken lɛali, mi ara d-tiniḍ ad tesrewteḍ meḥsub, ad teddzeḍ, ad tmesxeḍ, d wagi mu qqaren aserwet, yesserwet, yesserwet ɛebban wiyaḍ, ad tesrewteḍ, tesserwateḍ kan. Meḥsub d leqdic s ddḥis akkagi. Ad tgeḍ tazmert s tezmert-ik akked tezmert n zzayla-nni neɣ aɣersiw-nni tesqedceḍ akken, ilaq meḥsub ad tamseḍ neɣ ad tmesxeḍ. Ihi ilemẓi-nni yessexdem irkel tazmert-is, yessexdem zzayla-nni neɣ aɛawdiw-nni d-yewwi akkenni, meḥsub yemsex irkelli. Sakin yewwi-d tazzart, yessazdeg nneɛma-nni, yeclem weḥd-s, lḥebb-nni weḥd-s. Asmi yessuli, yemmuqel-it-id sselṭan, yenna-yas: "Ata tmesxeḍ irkelli." Yenna-yas: "Amek akkagi?" Yenna-yas: "Tenwiḍ ad ak-fkeɣ yelli, keččini tɣubbreḍ irkelli?" Yessebded lqedd-is ilemẓi-nni, yenna-yas: "Ma d annar akka i yettuserwat, ma d yelli-k a sselṭan, wi bɣun yaɣ-itt." Tabɣest-agi-ines teɛǧeb-as i sselṭan, imi d tidet, annar akka kan i yettuserwat, ur tezmireḍ ara ad tkecmeḍ s annar ur tmettxeḍ ara. Leqdic, ixeddim, yesɛa irkel ilugan-is, yesɛa ses règles, ur tezmireḍ ara ad ten-tɛefseḍ i wakken ad traḍiḍ bnadem. Ixeddim irkel yesɛa ses règles, ilaq ad ten-iqader bnadem i wakken ad d-yeffeɣ igerrez ccɣel akken lɛali. Ihi yefreḥ sselṭan s weqcic-nni, s yilemẓi-nni, yefka-yas yelli-s, yuɣal d agellid asmi yemmut sselṭan. Ssarameɣ yewweḍ-d yiswi n teqsiṭ-agi. Ma yella teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi, j'aime, commenter, partager. Tanemmirt-nwen s umata.